Papi belakang. Papi belakang, mami depan. Iyolah, mami ni kan makmumnyo. Papi imamnyo. Ini namonyo bini yang setio. Oi, anak aku. Aduh, cintonyo. Aduh. Cinde, Cino. Kamu Cinde. Gimana, Nak? Mam, bam, mano? Nah, mam, bam. Apa lagi suka papi? Ngapo? Kemarin dikontrak kemarin. Nah. Dak boleh kuliah. Nah. Sedangkan aku ni berat, Pak, nak ninggalke kuliah. Iyo pulo, Pi. Berapo besak kampus itu nak kau angkat? Oh. Pak, maksudnya tu berat. Aku kuliah, aku begawe. Oh, jadi perusahaan itu dak boleh kau kuliah? Iyo. Jadi, kalau misalnya kau diberhentikan, berhenti dewek? Kau marah ikut kau sana, nah. Nah, jauh dikit. Nah, ini lemak. Pecah kacang goreng. Asli, gua kedengeran. Iya. Hah? Gua kedengeran. Iya. Iya. Nah, jadi apa kan? Apa? 15 juta. Oi, Pi, nak tahu dari mano, Pi? Ya Allah. Makan lagi sehari, tahu dak, Nak? 20 juta. Hah? Kenapa? 15 juta. 20 juta. Hah? Coba. Sampai lah. Nah, sekarang ini. Bisa makan sehari. Kalau memang itu, Papi nak nuntut. Sudah. Pokoknyo yang mano? Pimpinan tadi, cok, bukan pimpinan. Yang dulu tu, ya. Kito ni kan samo-samo kuliah, Pi. Nah. Iyo. Jadi membaca anak kito ni pintar, Pi. Jadi, iyo, pokoknyo nak tahu, pokoknyo Papi urusi, pokoknyo jangan sampai kito keno denda. Denda. Keno denda. Kito kan denda, Pi, 15 juta. Jangan takut, Mi. Kito ado alpukat. Yang itu dah ada. Sah. Yang kuat itu sejak ini. Nah. Kau itu punyo kawan. Yo. Jadi, ini pengacara. Yo, yo. A, O, O, A. Alpukat. Alpukat. Aman. Kamu jadi kagek, jadilah kawan kamu. Yo. Advokat tu kawan lamo. Wah, kawan lamo aku tu. Hanan Riyadi namonyo. SH? SH MH. Banyak namonyo tu. Tidak boleh dilecehkan gelar wong. Tidak, iyo dewek ngomong. Waktu itu sampai beli, kau katakan nilai waktu itu. Jadi, Rahman Riyadi SH MH. MH. Tum, tum. Master hukum. Oh. Doktornyo tadi dio Holland. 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 Masih masuk lah, pas Holland itu di mana jadi. Inti sarinyo macam itu. Inti sari. Anak kau ni kalau nak berhenti kena denda kagek. Iyo. Nah, sekarang ini mak mano caronyo, apo Hanan ke sini, apo kamu nak nyari Hanan? Dio yang keluar. Hah? Kagek aku telepon dio. Nah, kalau nanti kau keluar ya, Hanan keluar, cuma kau. No, no.